Etia dunia te ki hoi ase na, bishi alag alag kisim kisim bimar etu ase, etu happen hoise, etu jui pra julai ase, etu jaga te enika hoise, alag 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 kisim hoi ase. Hoile bi Isor pra ki ki laga situation ahile bi apuni laga family, apuni laga bacha, apuni laga sob save kuribole Isor ke prarthana kuribo de ami khan na. Ki ki laga situation ahile bi moi laga family aru moi laga mangso atma save kuri dibi koi kena Isor ke kobo dibole mon ase. Kile mani ki time pra ki ahi ase, ki homoi ase najane. Isor laga kotha pra hushiar thakibi de. Kun din te Isor laga din ahi ase, utu homoi apuni aru ami najane koise. Etu karne ki time pra ki happen hobo ami khan eku najane. Etu karne 2025 sal te bi eku dikdar nohoi kena jabo dibo karne ami khan aru prarthana kuribole mon ase. Sob Isor ke prarthana kuribo de, sob prarthana kuribo de. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Aji morning yate kunba baba ama khan tu maiki laga prarthana takot pra apni ke loi kena ahi thakibo pare na. Kunba maiki tu mota laga takot, mota laga spiritual takot pra apni ke loi kena ahi thakina thakibo pare. Bacha, chokra chokri khan, kunba apni laga baba ama laga prarthana pra apni ke save kuri kena aji tak ahi kena thakibo pare de. Etu karne kun bi kun ke discourage nakuribo ami khan na. Hey, baba tu prarthana nakure. Hey, mama tu, mami tu church te jai, hoile bi enika ase, enika ase. Hoile bi baba ama khan, moi laga chokri tu fasting loi, tate bi jai, worship te bi jai, enika ase, enika ase. Discourage na. Discourage prai ami khan aru setback hoi jai. Piche piche jai jai atma life te. Etu karne ami khan etu mon te rakhi kena jabo de. Discourage nokore, encourage each other hobo lage ami khan. Western missionary khan pra history hisab pra tu 1872, 1872 phane pra tai khan tu China phane jai thakise koise de, history ase likhi kena thaka. China phane jai thakise. To Assam cha bagan phane, Assam phane olop thakia time te Naga manu bi tate olop mila mili thakise. Tai khan etu dekhi kena, ha? Etu chehra alag ase, tai khan laga adat alag ase, tai khan laga the way of speaking na, tai khan laga olop looks alag ase tu koi kena bisari kena tate Mokokchung phane first missionary khan, Western missionary khan para Isor laga kotha ami khan logote anise, aste aste para Nagaland te spread hoi kena bishi etia 95, 6, 7, 8% tu Nagaland tu hoile Christian na jai ase. Hoile bi poila Isor laga kotha ani dia time aru etia Naga laga living standard saise koile tu ekdum aru alsi nishina jai ase. Ami khan Naga manu. Hoi, worship kura manu tu kuri ase de. Prarthana kura manu tu bishi kuri ase de. Youth khan bi church ja manu khan tu bishi bhal para worship kuri ase bi, naja manu khan tu ekdum biya, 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 biya jai ase de. Dekhi kena bishi mon bikhai ase ami khan. Tani kena anibo naparile bi jaga para aya, kenika etu biya kam te khushi ase na. Ami khan sob te tu US te, California te, ki itya tak, day before yesterday, 3 din, 4 din majo te bi aru juli ase tu jui na. Tu utu consequences manu khan pra itu karne ase, itu karne ase, ki, ki, ki koi ase hoile bi, Isor icha nokura laga bishi ekdum bitor te saishe koile, ekdum biya pra biya kam kuri kena ase tu. Ekdum Isor ke muk kuri kena thaka pra itya jungle julai kena, building julai kena tate ekdum 10 ta tola, 8 ta tola, 12 tola te thaka khan bi girai dishe, ashes na, ash banai dishe no. Isor jani thakishe, poila tu US nohoile bi Western missionary khan para Isor kotha anishe, etia aste aste para church bishi empty hoishe. Isor ke worship place loi kena market place hoi jaishe. Naga manu khan bi church naja manu bishi hoishe de. Church empty bishi dekhi ase de. Khali chair bishi dekhi ase de. Khali. Manu jama nohoi kena. Chair hi khali khali bishi dekhi ase. Etu saishe koile tu bishi mon tu ekta ase. Poila missionary khan pra olop ani dia tu spread hoi kena jaise. Etia tu aru aste aste pra Naga manu bi bishi bek ja ami khan dikhi ase. Etu karne ja manu khan tu age jabo lage. Ete Revelation pra ami khan ki koi ase na, biya hua manu khan tu biya hobo dibi. Misa koa khan tu misa hoi thakibo dibi. Anger na, vile. Ne, anger, temper hua khan tu hoi thakibo dibi. Kun holy, holy kura ase, kun sapa hua ase, sapa hua khan tu hobo dibi. Kuri kena ahibi. Ami jaldi ahi ase. Revelation pra koise de, "I'm coming soon." Etu karne tai aha majate ami khan ki kuri kena thakibo? India country to khali Hindu country kuribole bishi koshish kuri ase de. Bishi koshish kuri ase hoile bi Christian manu ase, believers ase, Isor pra mana ase. Ami last time te Assam jai thakise, gari loi kena. Tai khan majate ki kotha koise, Assamese tu buje tu, bhal pra fluent kobo napare bi buje tu. Hey, tai khan majate na church gari likhi na thakise de. Hey, tai khan laga Isor pra mari na bishi biya ase, jabo dibi, jabo dibi. Koise tu, tai khan police majate na church gari likhi na thakise ami khan. Tai khan bi jane ase. Hoile bi rule, law pra bandi kena ase tu. Etu kun nakuribi, Jisu ke worship nakuribi, etu kotha nakuribi. Na Hindu hi thakibi, etu laga tai khan under te ase. Law pra. Neighboring state te bi. To India country te bi enika hi bandi bole koshish kuri ase de. Khali Hindu hi Hindu hobo, Hindu hi hobo lage. Christian khan to olabo nadibo hoile bi Isor ase, Isor pra kam kure. Utu police khan pra koa nishina. Tai khan laga Bhagwan pra mari na bishi biya aro ekdam gas bi girai kena ghor chapta hoi kena manu ke marai di ase. Jabo dibi. Enika kotha kuri thakise no. Je, Isor bishi dangor Isor ase de. Etu karne ami khan tai logote hi tani kena robo. Tai logote hi bandi kena thakibo. Psalms 14:1 te ki likhi ase? Psalms 14:1. "The fool says in his heart, 'There is no God.'" Na? Pakla manu, ignorance manu khan pra ki koi ase? Isor nai, tai khan laga mon bitor pra. Na? Hey, mukh pra apuni aru ami to Isor nai, ketia bi kobo naparibo. Apuni laga suku pra tu Isor nai koi kena nasabo ketia bi. Isor tu ase, Isor tu etia bi jinda ase kobole bi. Apuni laga kam, Isor laga samne te, apuni laga kam pra, kunba jaga te Isor nathaka laga kam kuri kena ase naki? Apuni laga working style pra Isor nathaka laga working style hoise naki? Apuni laga kam, kunba jaga te office te jai kena Isor nathaka laga kam kuri kena ase naki? Utu hi Isor nai koi kena thakibo pare de. Ignorance manu khan pra, "There is no God," tai khan laga mon bitor te. Etu likhi ase de. Aji US te ekdam bitor pra mask, horn etu khan pukhi kena na Bible phata bishi kuri kena dekha ase to tai khan. Husa pra bi kuri dise to. Isor pra ekdam mon bikhai kena etia to. Ekdam tai laga gussa. Ami laga gussa to ase de, ami to jinda ase de, koi kena dekhai ase to. Bole manu khan pra na buje. Itu jaga ulai thaki na, o pani bi ulaise koi. O pani pra ulai, o pani bi ulaise koi na, iman aram kuri ase. Aro tai khan pra ki koi ase etia? Akas pra, heaven pra, pani ahi kena na mitaise koile ami khan pra na para ase. Pani sob dry hoise. Helicopter pra bi pukhi na bi na para hoise to. Tai khan pra koi ase to, upor pra pani ahi kena na mitaise koile ami khan to na para hoise. Etia to tai khan nijor, na, tai khan nijor fire arm itu pukhi kena hi, ipane rasta di jabo na dibole, pathani nijor hale ase. Dekhi to apni khan sob. Hosa pra bi tai khan video banai pata ase. Rasta upane jabo na dibo karne, ami khan nijor upane hali lobo. Sabi to Isor laga kam kini ase. Etu karne ami khan to, ki din ahibo, ki homoi ahi ase, ami khan najane. Etu karne Isor ke enia kobo dibole mon ase. 2025 te ami ke lead kuri dibi, moi laga family ke lead kuri dibi, moi laga workplace ke lead kuri dibi, na, moi laga mota lead kuri dibi, maiki ke lead kuri dibi, children lead kuri dibi, moi laga business ke lead kuri dibi, na, moi laga ministry te aru takot alag kena lead hobo dibi, na, moi laga exam te modot dibi. Eneka kobole mon ase na ase moi. Moi laga tongue na, jiba lead kuri dibi na. Lead me to give you offering. 2025 te kobole bishi ase de. Homoi bishi alag, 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 alag jaga pra, alag church pra, alag prayer home pra na, prophecy pra ki dekhai ase, ki di ase, youth khan opor te mura bishi ahi ase, youth khan, young aru bura buri khan logot bi bishi mura bishi ahi ase, etu bishi koi ase hoilebi, apuni aru ami Isor logot te tani kena thakise koile toh buhi nai de. Isaiah 60:22 te bi ki likhi ase de? Isaiah 60:22. Keep the faith, God can do anything for anyone at any time, even when it feel impossible. Bhal, bhal kotha. Na, keep the faith, God can do anything. Apni biswas, faith thakibi na, God can do anything for anyone at any time, koise na. Even when it feel impossible, koise. Apni napara time te bi tai tu ki ki hoile paribo. Apni napara time te bi tai ase. Apni kobo napara time te bi tai kobo dibo. Apni exam najita time te bi tai jitibo dibo, koi ase to na. Etu laga continuation, 10 key of life. Ami khan laga jinda te 10 ta key ase de. Etu pra bi bishi ase hoile bi, put God first. Isor hi first apni halibi na. Love one another. Ekjon ekjon ke morom kuri thakibi na. Be thankful. Ekdom aru thanks dibi. Tai ke morom kura para tu bishi thanks dibi. Tai ke dibo para tu bishi thanks dibi. Mota ke maiki majati morom kura baji kura tu bishi Isor ke thanks dibi koi ase to. Kunba to ajikali morom kura baji komti ase de. Morom kura baji komti ase de. Love your family koi ase aru. 10 key majati. Love your family. Mota ekla nohoi, maiki ekla nohoi, bacha ekla nohoi. Love your family. Whole circle of your family koi ase de. Pray consistently. Ne? Ekdom hodai, hodai koi ase. Kali aji rest kuribo, kali kuribo na. Serve God faithfully. Apni ki ki laga kam kuribi, faithfully tai ke serve kuribi. Church te jai kena prarthana kuribi, faithfully jabi. Biswas na. Give generously, last year ki koi ase. Ekdom mon di kena dibi. Etu koi ase de. 10 key of our life. Etu continuation aru etu piche te apni etu khan sob follow kuri ase, temptation ahibo. Etu jaga te temptation tu kinika apni overcome kuribo lage. Ekta duita kobo de. Take heed of God's word. To Isor laga kotha, Isor laga kotha pra apni temptation katibo paribo. Aru ki koise? Pray for strength na. Aru prarthana kurile bi aru strong, takot. Eni kunba to, eni olop enika bisna pra enika, "Isor, ami ke bless kuri dibi, ami la family bless kuri dibi." Ami khan to hodai, "Moi ke bless kuri dibi, moi ke bless kuri dibi, moi laga bacha bless kuri dibi," koi thako. Hoile bi, eni chup thaki kena, quiet time loi kena, Isor tu kinika dukh hoise, tai ke bi bhabi sabi koi ami khan ke, na. Hodai ami karne bhabe. Hoile bi ketiaba tu na, apni morning hoile bi, sam hoile bi, rati hoile bi, quiet time loi kena, Isor tu cross te tai laga khun pelaise, pusna ulaise, manu thuk tai laga face te phelai dise, utu bhabi sabi koise Isor pra. Bacha ekta exam diye tai. Hosa laga ase tai. NPSC te exam diye. Dui bar fail hoise. Written pass hoise. Oral pra fail hoise dui bar. Third te tai church te ahi kena prarthana kurise koise. Church te. Church te ahi kena prarthana kurise hoile bi tai aru job karne, "Etu job tu ki moi ki hoise?" koi kena, "Etu job moi ke dibi na, moi ke dibi na," koi thakse hoile bi tai prarthana kuri kena thaka time te manu ekjon pra tai laga kan te awaz ahise koise. "Hey, apni tu khali job apni ke dibi. Etu hi mangi ase, nohole tu ami ke hosa pra ahia nai," koise koise to. Hosa pra tai laga mon bitor pra tai ke lagia nai koise to. Aru moi laga dukh jania nai koise. Moi laga dukh jania nai, matlab, kinika tai dukh pa time te tai ke dibole laga kotha koa nai na. Manu dukh pa time te, manu lagia time te, na. Utu time te apni tu kile moi ke bhabia nai. Khali apni ke dibi koi ase. Utu karne ase. Tai mon di kena bhabse de. Third time chete tai NPSC pra ulai jaise de. Utu chokra. Tai second time te tai Isor nai etu bi koise de. Tai laga mukh pra. Ami jana manu ase. Isor nai koi bi koise. Ketia tai laga kan te awaz aha pichete Ahishile NPSC kurise, etia office te kam kuri ase. Secretariat assistant. Sabi to, apni laga kan te kiba aha piche te apni polabole ki ase? Utu naha age te bi ekdum mon di kena jabo lagi ase de. Run away from dangerous spot. Na? Bui biya rasta pra hi polai jabi etu ase aro. Temptation overcome kuribole tu. Bui ase koina aro tate bohi jai. Bui ase koina aro moi lukai jai. Polabi koi ase. Na? Tate jaga te bohi jabi koa laga nohoi de. Drunkard jaga pra, nakha jaga pra, apni ke tania jaga pra, polai jabi. De. Be busy with God, for God. Na. Isor karne busy thakibi. Ami khan to aram pra huni ase ho. Isor karne busy thakibi koa to. Manu to kunba to foreign te nohoile bi out of Nagaland te kunba to adha business kure, adha Isor karne polai na. Tai business te ki pai, etu pra Isor logote kam kure. Bishi busy ase. Le ami khan to aram pra avoid bad company. Moi poila bi ekbar etu share kurise. Cry to God. Aro kandi kena Isor ke kobi koise. Kandi kena. De. Kandi kena kura alag, simple kuri kena alag ase. Moi kuri sa prai moi koi ase de. Moi kuri saise. Moi bi simple prarthana bi kuri saise. Deep prarthana bi kuri saise. Na, aram pra kuri kena bi kuri saise hoile bi. Kite ami laga suku pani ulai kena Isor moi etu naparibo. Moi rom pra moi laga family te moi ke touch kuri dibi, moi ke heal kuri dibi. Ami napara ki ase koi kena Isor ke koisila, aya. Jani, jani, jani kena ekta, ekta, ekta pra uthai dise ho. Praise the Lord. Hallelujah. Ini tai laga blessing count kuribo koile bontu ekdum asurit ase. Moi hodai iti koi de, moi laga life experience prai moi kobole mon jai. Kile mani, ekdum dukh pra auto cholai thakise to. Ite gari bi Isor mon pra bless kurise, manu nishina Fortuner, Bolero, nohole ki ki nohole bi aram pra jabo para laga bless kurise na. Sabi to, ekdum nin lagile bi, morning te uthibole mon thakile bi, hazara mari kena family ke sabo lage. Itu karne ekdum 3-4 baji uthi kena manu aram pra ghuma time te bi, aya, poisa pabo lage kena jai thakise. Itya to ami ghumabole mon thakile ghumai. Ami khabole mon thaka to pai. Itu blessing ase nohoi. Ekdum suku pani ulai kena koa tu koa ase de. Itu pra moi explain kura ase. Cry to God. Itu koa. Be filled with Holy Spirit. Aro kite apni kandi kena kure, Isor laga Holy Spirit, tai laga spiritual apni logot dibo. De. Yate chokra ekta laga story kobole mon ase. Etu true story na, true story ase. Bacha ekta 13 years pra, bacha pra olop 7, 8, 9 years pra tai laga baba pra tai ke loi kena church te jai thakise de. Church te jai thakise, jai thakise. Tai laga ama to age pra ghurise aru. Ketia tai 13 years hoise, 13 years hua piche te tai laga baba morise. Tai laga baba morise. Utu kuntu church te priest pra tai ke baba la tai khan ke kotha kuri thakise na. Hodai Isor logote ahi thakise. Tai laga baba pra tani kena church te ahi thakise. Ketia tai laga baba jaise, tai church te na hoise. Kile mane tai kagos pura nai, tai likha pura likha nai. Tai Isor laga kotha bi puribole jana nai hoile bi, baba pra hodai tani kena church te jai thakise na. Ketia baba jaise, ama jaise, tai church stop. Church te na hoise. Utu preacher pra, pastor pra, utu baba ja piche te hodai church te ahi thaka tu baba na thaka piche te etu chokra kot jaise koi kena, tai ek din bisari bisari kena, after 20 years, 20 years tai log napase, tai 13 years pra 20 years uthi jaise. Napai, ek din ghor bisari kena ase. Etu laga ghor bisari bisari kena knock kuri kena ase tai. Pastor aha tu tai shock hoise. "Hey chokra, apni tu kile church te na hoise? Ki hoise?" "Eh, moi ahibo. Moi bi ahibole ready kura ase hoile bi, kiba ekta disturbance howa karne ahibo pare. Ki ki hoile bi kali ahibi de, Sunday te ahibi de," koi kena jaise. Ahise, tai etu chokra dekha nai. Aru next din te bi aru jai kena knock kurise. "Chokra, ki kuri ase? Ki hoise? Kile Sunday te aha nai?" Tai koise, "Moi ahibole time te moi la sathi khan pra na, Moi ke rukhaise. Aji tu eki logo birabo koi kena tai ke rukhai dise. Acha, ki ki hoile bi aro next sermon tu ahibi. Kele mane apni laga baba tu hodai apni ke tani kena ahi thaka, moi apni ke lagi ase na. Aro Jesus wants you. Jisu apni ke lagi ase, tai ke koise na. Last te third time te bi tai aha nai. Last te 20 years etu piche te tai aro ahise. Utu maje te etu chokra tu drugs dealer hoi jaise. Tai laga friend khan logote mili mili kena drugs dealer hoi jaise de. Etu true or best story koi ase de. Drugs dealer hoi jaise. Iman dangor drugs dealer hoise. Hoi kena friend logote wrong bond kuri kena khai thake. Aru dealer manu ke bi bikai thakise. Utu time te utu priest ahise. Knock kurise. Utu chokra bhabise, tai tu tai laga friend aru dealer utu lobole karne ahise bhabise. Ahi kena tai khulisile. Utu priest ahise. "Hey, chokra, kile ami mata jaga te aha nai?" Tate pra utu chokra bishi anger, aste aste pra tai drug khai ase to, gussa uthi ase to, baba pra church te loi jai thaka to pahurise. Le, tani kena tai ke koise, tate pra tai gussa uthi kena priest logote, "Itya tu kitia bi moi laga ghor te nahi jabi, moi laga ghor te bi knock kuribi, bhal kotha bi moi ke nokobi," koi kena priest ke yate pra tat ekta girai dise. Tat girai dise, nak pra khun ulai di kena, "Itya aji pra moi laga ghor te nahi," koi kena mari dise. Mari dia piche te, tai pra uthi kena, priest pra uthi kena, "Hey, chokra, moi aji pra apuni laga ghor te nahibo. Hoile bi moi laga kotha last hunibi de. Jesus wants you. Jisu apuni ke lagi ase de," koi kena jaise koise. To kitia utu mara piche te police khan pra ahi kena tai khan ke sob arrest kurise de. Utu chokra bi arrest kuri kena 9 years jail. 9 years jail. Aru utu jail tu ekdum mati bhitor te, awaz nahuna jaga te, light nathaka jaga te, andhera te 9 years rakhi dibole rakhi dise. Tate rakha piche te tai jail pra iman kandi ase, iman hala kuri ase. "Hey, tu moi etu pra ulabo lage. Kun pra moi ke ulai dibo? Saas bi napare moi, even a minute ami ete bohibo naparibo," koi kena iman shout kurise. Tate jail warden pra, "Eh, apuni tu na bahar te hoile lion nishina thakise, itya tu na apuni tu little mouse nishina ase to. Kun pra apuni ke ahi kena uthabo? Naparibo. Kun bi naparibo. Ete kun apuni laga Isor kun ase, tai pra nohole kun naparibo," na warden pra tai koise. Tai tate pra iman chili chili kena, "Moi naparibo, moi naparibo, baba bi nai, ama bi nai, moi itya tu kun pra moi ke save kuribo, moi ke ula manu bi nai, bail out kuribole manu bi nai." Eneka hua time te dur pra aho light, choto light dikhise. Aste aste pra tai saile, olop ulai harai, ulai harai kena tai laga osor te hoi kena moon light shine pra dangor tai laga osor te ahise. Ahi kena tai saisile utu sun na, sun majate, ekdum shine light majate Jisu, Jisu chain bandi kena, giri kena, khun ulai kena, tai laga tat bi giri kena dikhise koise. To tai pra hudi ase. Aya, tai bi poila tu church jai ase, jani ase to Jisu tu hosa ase, Isor ase koi kena. Tai pura likha nai hoile bi mon bhitor pra baptism na marriage ki hoi, baptism kinika loi, sob jani thakise, baba pra loi jai kena thaka time te. To tai dikhisile, kun pra apni laga tat girai dise? Kun pra apni laga nak te etu khun ulai dise? Tai hudi ase to, jail bhitor pra hudisile. Tate uthi kena, kun tat girai dise? Apuni pra ase koise. Kun khun ulai dise? Apuni pra ase. Tai tate pra kandi kena. Last te Jisu pra, "I need you. Moi apuni ke lagi ase." Koa tu tai phat yat ahise. Tai kun tu utu priest ke mari dise, tat girai dise, utu tai bishi pap kam kurise. Kun tu nak te khun ulai dise? Aro Jisu pra, "I need you. Moi apuni ke lagi ase," ko. Tai laga yat te ahi kena. Itya tu tai jail pra Bible mangise, na? Bible mangi ke prarthana kuri ke tai bi famous preacher ekta hoi kena jai ase. Hey, believers khan, apuni aro ami najana time pra, baba ama khan, Apni drunk hua time pra, apni drunk hua time pra bacha ekta ke miss, ekdum, apni tu moi laga bacha nohoi, apni tu moi laga family laga clan nohoi, koi kena, thik na ase. Hoile bi utu bacha tu tai laga mon bitor te jokhom hoi kena ase na, aru jani kena ase de. Baba ama khan, na jani kena, na jani kena Isor ke curse kurise, na jani kena Isor ke mari kena thaki kena ase, na jani kena apni laga kam pra na jani kena Isor ke curse kurina thakile aji ahibi. Te California te tai khan to ami khan ni sob pari ase koi kena kuri thakse. Etia to ei January kona juli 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 kena sob juli kena jai ase. To kot pra ase, kenika ase? Etia Donald Trump pra announce kuri dise, America te, US te etia to mota pra maiki shadi kuribo, mota maiki shadi kuribo, maiki maiki na kuribo declare kurisile. Utu khan to bishi ocean te jai kena iman hala chila kuri ase. World prithibi te sabi na. Ekdum biya, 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 biya jai ase. Etu karne ahibi, believers. Last te officer ekta pra office te ahishe na, office te ahishe, tai laga peon pra gana kuri, kuri, kuri kena office jharu mari, mari kena thaka time pra officer tu ekdum gussa na, parenting stroke, ne parenting misguide hua tu tate ase de. He, apni tu kile etu sapha na kore, apni tu kile etu kam na kore koina iman gussa pra peon ke koi dise. Peon pra gana kuri kena jharu mara time te tai laga anger dosa pra ahi kena kunba jaga pra tai laga mon biya kuri dise. Ekdum mon bikhaise peon. Aru peon pra ghor te ahise. Tai laga maiki pra gana kuri kuri kena tai office te ahi ase, cha banabo lage, bhat banabo lage, tai karne bhal banai dibo lage, kura, gana kura kura time te peon ahi kena, kile ami aha time te enika kure? Kile ami aha time te ready na thake? Tai kuri thaka laga gussa hoise. Maiki bishi mon bikhaise. Maiki bishi mon bikhaise. Aru maiki pra bacha, tai laga bacha duita iman kheli, gana kuri na, jump kuri na kheli thakisile. Kile enika biya kam kuri ase koina marise. Gana kuri na pura time te. Utu bacha duita pra, kuta pra ini khela time te pathor pra stone tu te mari dise. Kile etu story koi ase? Ekjon, ekjon, ekjon pra apni laga mon bitor te le bhal hoi thakibo pare. Nohole bi apni bhal kam kuri thakibo pare na. Hoile bi ekjon ke ekjon blame. Family te ekjon pra ekjon blame. Ahibi, aji morning ami khan laga mon bitor pra najani kena, jokhom hoi kena thakibo pare de Jisu laga kotha pra. Luke 13 te, the prodigal son story ami khan sob janise. Tai pola piche te tai la baba tu tai ke pahora nai de. Moi laga bacha tu kot ase? Moi laga bacha tu khai ase na nai? Moi laga bacha tu dukh sukh ase na nai? Hodai tai rukhi thakise tu, nohole tu, thui, apni tu muri jabi, apni tu enika jabi koa nai de. Isor baba tu hodai ami khan ke rukhe de. Isor baba tu hodai apni tu kenika ase, kot ase, ki kam kuri ase, sob dekhi ase, aru tai bhabi ase ami khan ke, hoile bi ami khan pra jaldi ahibole. Kete chokra aha laga awaz sunise tai. Hey, bhal ola guru maribi, tel thaka ola maribi, tai laga hat ring dise, aru welcome kuribi. Te, Isor tu enika ami khan ke rukhi ase de, nohole tu kete bi ami khan karne tai tu, he, hoise, jabi. Nohoi de. Aji morning ami khata homoi yate story pra ki ami khan laga majot te sharing kurise, mon te rakhibi, aru follow kura manu hobo dibi koi kena khata sharing kuri ase, ami khan suku bon kuribo de, suku bon kuribo.